Awe nos ta celebrando 5 aña di existencia, 5 aña cu nos a haci legalmente via notario, pa nos por labora cu hopi canal regular via Aruba y internacionalmente tambe, logico. Cinco persona nos a bay inscribi e fundacion 5 aña pasa y awe nos ta celebrando, nos ta duna danki na tur esnan cu a bira promotor, no, bo no ta bisa promotor, bo ta bisa un funcionario di e Cas Venezolano, pero nos ta duna danki na esunnan cu tabata tey, esunnan cu a logra e reto akinan y e meta akinan, sorry, pa haci e reto akinan uno posibel. Y awor aki nos ta bezig cu e proyecto Cas di Venezolano, La Casa del Venezolano, cu fondo di PADF, esta Fundacion Panamericana pa Desaroyo, y nos ta estableci akinan unda nos ta yuda mayoria di hende di tur nacionalidad, esta migrantenan venezolano, tur nacionalidad y tambe esnan local, nan por haya ayudo akinan. Nos ta brinda ayudo psicosocial, nos ta ayudo, nos ta duna ayudo cu orientacion legal, nos tambe ta presta ayudo di cos di necesidad, si bo mester cuminda, si bo mester, claro, tur esey tin un proceso, pero por nos ta purba di yuda cu esey. Tambe nos ta yuda, mas importante pa nos, nos ta focus mas riba e muchanan, nos ta haci huishoudbegeleiding cu nan kinan, nos tin mas cu 60 mucha, cu nos ta yuda tur dia, tanto mucha di scol basico cu scol avansa. Esey ta tur dia bo ta wak akinan hopi hende ta bin trece nan muchanan, nos ta duna charla, nos ta duna workshop, nos ta traha cu tur organisacionnan local y internacional tambe, y nos ta duna danki na tur e apoyo cu nos tin, e acogida masal cu nos tin na pueblo di Aruba y tambe internacionalmente pasobra nos tambe trahando akinan, nos tambe ta pone e nomber di Aruba den hopi nacionnan afo. Nos a yuda den e prome periodo pasobra nos ta proyecto. Cada proyecto tin un duracion di tanto luna, anto e prome periodo, si mi no ta hera, nos a yuda mas di 3000 persona indirectamente, e famianan, bo ta triplica por ta e suma, no? Ayudo cu nos ta duna ta ayudo psicosocial, ayudo orientacion legal, nos por yuda cu hopi cosnan cu hende mester, no bo por bin cerca nos kinan y si nos no tin ayudo pa bo, nos por referi bo na un otro organisacion. Nos kier expandi, vooral e parti social, e parti di muchanan, pa nos ta hopi importante cu muchanan tin un bon estudio y un bon educacion den e sentido paso estudio ta un cos y educacion no kier men solamente lesnan di scol, educacion kier men valornan, principio, anto pa nos esey ta un reto y algo principal cu nos kier traha riba dje. Pa e comunidad venezolano, mi ta bisa nos mes mester ta hopi empatico, nos mester tin hopi empatia cu otro, pasobra nos sa cu nos ta pasa den hopi trabou, den hopi necesidad, pero tambe nos mester, como ta bisa, bo ta bin kinan, bo ta wordo acogi, pero nos mester sinti cu nos tambe tin cu duna bek, esta ban integra na e lugar cu ta duna nos un acogida. Anto tambe yuda den nos mes, no? Pasobra nos mes un comunidad tin ora no ta close cu otro y esey ta hopi importante. Si nos mes no ta yuda nos mes, bo no por spera cu otro hende ta yuda bo di biaha. Esta nos por haci red di apoyo entre nos mes y duna mas empatia, no? Y tambe e comunidad local pa tin un tiki mas empatia. Mi ta kere cu na mundo, si hende tin empatia, esey ta caba cu hopi cos.